Sedang wangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pusing. Udah balik lu dari Belanda. Iya, alhamdulillah tadi siang, Cang. Ente, Cang, ngapain guler di balai? Lagu lu perak bahasa lu. Ah, lu nyentuh nasi aja masih bakul. Bisa. Oh iya, itu bentar. Ente mau nggak oleh-oleh dari Belanda? Mau. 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 Lapar kan? Bisa tahu apa tuh gua? Namanya nasi ekai. Nasi ekai. Iya, nasi ekai. Oh iya, bang. Bawain lah, bawain, bawain. Oke, siap dia tunggu. Oke. Tidak. Nah, ini, Cang, nasi ekai. Ini. Ya, makasih ya. Ya, buru ya. Anak aja nangis. Iya. Oke, thank you. Mantap, gua ambil air dulu dah. Dah, gua udah lapar banget. Ini apaan sih ini nasi ekai? Ah. Eh, buset. Ini mah nasi aking. Ah, makanan bebek gua ini mah. Cuek banget.